Horlama neden oluşur? Akciğer havayı soluk borusu vasıtasıyla bir elektrikli süpürge gibi içine çeker. Elektrikli süpürgenin bu durumda hava emen iki ucu var. Biri burun, diğeri ağız. Hava ağızdan girerse şiddetli bir hava akımı oluşturup yumuşak damağa, küçük dile, bademciklere çarpıp öyle soluk borusuna iniyor. Bu şiddetli çarpmanın zaten yumuşak olan bu dokuları titreştiriyor ve horlama gürültüsü böyle ortaya çıkıyor. Oysa hava burundan girerse hava akımı küçük dil ve yumuşak damağa uğramadığı için titreşme yani gürültülü horlama olmuyor. İşte Sonarofix Micro CPAP burun aparatı burun kanalını genişleterek vücudun ihtiyacı olan bütün havanın burundan giriş yapmasına olanak veriyor. Böylece horlama gürültüsünün oluşumu nedeni ortadan kalkmış oluyor.